Mamalarını boşaltacağım şimdi. Bekleyeceksin. Oğlum bir dur. Manyak mısın sen? Ona mama aldım bugün böyle. Tavuk parçası. Evet yani. Şöyle göstereyim. Hani bunlar şöyle boş değil yani arkadaşlar, böyle parça. Ufak tefek etleri de var. Tabii ekstradan oğluma bugün bombalıyoruz. Havaların soğumasıyla birlikte. Böyle bir kıyak geçiyorum oğluma. Balık hamsi keyfi ya. Tavuk da var. Seviyorsun kırmayı. Yam ya. Yani burada 1,5 kilodan fazla bir şey var arkadaşlar. Bunun hepsini tüketecek. Oha ya. Böyle bir menü yok ya. Burada bir kırmızı etimiz eksik. Bir hindi filan. Bugün onu da yaparız. Ye babacığım ye. Aferin sana ye. Hepsi senin.